Ampun berkotak-kotak manusia mangkin niki, Islam mangkin. Bedoen kelompok masing-masing. Ni kelompok jamaah ni, ni kelompok jamaah no, saling taasub, saling pelenge. Ah, ndeq kene jaq, harus keleq ni. Lamun pengajian ni, ye saling bagi mangkin dunia niki. Ndeq nuah tetu-tetu secara merata. Tingkat dewa laguq pengamalan cetek. Ndeq nuah pengamalan. Kuasa ate doang ndeq nuah gawean, kuasa batin ndeq nuah gawean. Ini lamun hanya sekedar ilmu doang mun kadu sementara mengamalkan ndeq nuah. Angkaq ye penoq leq tiang pelungguh samin, penoq kance doang kepenter menuntut ten macem lumbar nuntut ilmu, ilmu tasawuf, ilmu tarekat, sementara ngamal doang ye sekecut gati. Walaupun tuah ngaji sampai langit, wah aran waya nuaneh ngaji hakikat saq lebih dalem, laguq lamun ndeq man yaq tao jaga atin, ndeq naraq gune untuk mun tuntut ilmu niki sampai jok embeh ndeq lumbar. Sementara ilmu ndeq mauq amalan, eleq taoq saq membanggean niki napi kenen. Bahwa lekaq ye lekaq jari. Dan juga penerapannya, levelnya berbeda-beda dari menurut penjelasan Imam Al-Ghazali dalam kitab Sirrul Asrar. Saumus syariah, saq mbe aran puasa syariat niki? Puasa syariat, yaq tahan diriq langan kakenan, minuman, ataupun benda-benda yang bisa masuk ke dalam tubuh tiang pelungguh samin. Ye aran puasa syariat. Lamun ndeq bau tame sejelo niki aiq, makanan, bau tahan dan sejelo, puasa pastin tetepen sah. Karena memang puasa syariat yang telah dijelaskan secara syariat. Yang pun sugul leq dalam ilmu fikih, berembe model-model puasa, apa yang membatalkan puasa. Ndeq nuah yaq tesebut saq membatalkan puasa nyumpaq nyenaq. Ataupun yaq sili, yaq maling, ndeqen sampai nike lin pembatalan puasa. Karena pada hakikatnya, puasa syariat niki adalah menahan makanan wal masyrubat wa an wiqa'in nisa fin nahar, kance dendeq bersetubuh selakian kance sebinian eleq kejelo pas bulan Ramadan. Saq telu niki lamun puasa syariat. Wa fahuwa ayyumsika an jami'i a'dha'i al muharramat wal munahi wan, apa ni, ni tulisan ni, HP ni keskocetan. Wad damaimi mislal ujbi wal kubri wal bukhli. Puasa tarekat. Lamun puasa tarekat harus setiap tahan diri ndeqen berbentuk makanan ataupun minuman ataupun hubungan rumah tangga niki. Berhubungan setubuh suami istri. Akan tetapi, tahan selapuq anggota tubuh teniki. Semua anggota tubuh tiang pelungguh samin dari segi gerak-geriknya, berembe entan bekelampan, berembe entan bersikap, berembe entan beradab, bermuamalat kance sesama muslim, kance tetangga, kance batur, kance semeton. Ye harus tejagaq. Lamun ndeq tejagaq, ndeq mam tekene puasa tarekat, batal. Walaupun nemiaq tetep gaweq puasa secara syariat. Terutama eleq bulan puasa, bulan Ramadan niki. Kance yaq tahan diri dari perkara-perkara yang memang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohan al-ujub, seperti ujub, al-kibr, sombong, merasa bangga, ar-riya, Terus tazkiyatun nafsi, merasa, niki tazkiyatun nafsi niki leq kalimat tazkiyatun nafsi diambil leq pemahaman Imam Ghazali tentang anu tu nggih. Dendeq sampai merasa diri paling kenal waktu gawe puasa. Fakulluha yabtulu shaumut tariqah. Dan selapuq nike sombong, sifat sombong, ujub, al-fakhr, meninggikan diri, membangga-banggakan diri waktu nike puasa eleq bulan Ramadan niki, begibah, namimah, al-yaminul kadzibah, semuanya itu adalah pembatal puasa tarekat. Sementara as-saumus syariah piran taoqn tegaweq muaqqat. Muaqqatan, nggih, araq waktun, piran taoq waktun, eleq bulan-bulan tertentu, yaitu saq wajib bulan Ramadan dan lain sebagainya. Lamun puasa tarekat, ndeq naraq waktun, muabbadah, selame-lame lamun puasa tarekat. Ndeq leq bulan Ramadan, bulan napi pun wajib penyaq tegaweq saq aran puasa tarekat. Dan definisi puasa tarekat niki dari segi fil lughah niki adalah puasa ate. Napi guna tiaq sembahyang, napi guna tiaq berzikir, napi guna tiaq gaweq ibadah-ibadah, entah ibadah wajib, entah ibadah sunnah, walaupun secara zahir mun gaweq ibadah, laguq leq dalem ate masih tersimpen perbuatan-perbuatan tercela ataupun maksiat, napi arti tiaq mauq pahala yaq gaweq ibadahan? Dat sembahyang, menghadap Allah, bermuajahah kepada Allah ketika salat itu memang waktunya untuk bermuajahah dengan Allah. Laguq mangkin Allahu Akbar, macem lin ate, macem tan gedek, macem tan nyumpaq nyenaq, macem mentan bereh. Ih, kelinggitan kan. Pas niken kelinggitan, niken gaweq sembahyang. Jadi kenaran dengan sambil kalah-kalah dengan kesurupan. Jadi padahal niken sembahyang. Memang melakukan ibadah secara zahir, yaitu ibadah syariahnya. Laguq ndeq nuah perhatian aten, ndeq jaga aten eleq perkara-perkara saq telarang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pade kenen lekaq. Wa shaumut tariqah muabbadun fi jami'i umrihi. Selame-lame tegaweq niki jaq, eleq selame irup te niki harus tetep tegaweq saq aran puasa, puasa tarekat. Falidzalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rabbus shaimi laisa lahu min siyamihi illal ju'." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, "Rabbus shaim," ia tetu-tetu gati naneh dengan saq gaweq puasa, "laisa lahu min siyamihi illal ju'," ndeq naraq mauq eleq puasa kecuali lapah doang, langan kelemaq sampai malem. Rasulullah sallallahu langsung yang bersabda tentang keadaan orang yang berpuasa. Di puasa doang ruen. Enggak mauq lapah laguq ndeq mauq pahala. Falidzalika qila, ya ampun, araq sopoq sebuah kalimat dikatakan eleq kalimat-kalimat unggahan niki dari yang sering sekali terjadi eleq manusia, ruen doang gaweq puasa, ruen doang gaweq ibadah, laguq dengan saq tedem nike ya penoqan pahala ketimbang dengan saq gaweq ibadah. Kam min shaimin mufattir, wa kam min mufattir shaim. Pire dengan saq gaweq puasa laguq hakikat ndeqne ye puasa. Pire dengan saq cerminan nike ruen ndeq puasa laguq hakikat wah puasa dan pahala wah berlipat-lipat ganda. Maknanya adalah Ai yumsik a'dha'ahu 'anil atsam, karena memang saq ruen doang secara zahir jaq ndeq mele penggitan diriq dengan sok-sok suci, sok baik. Akhir orang menilai dia buruk, akan tetapi hakikatnya dia selalu menjaga anggota tubuh dari perkara-perkara bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kance aten. Dan hanya orang-orang yang menunjukkan dirinya doang leq dalem beribadah, ye mun ajum diriq, ngoneq-ngoneq Jumairi aran, ajum diriq diriq. Dengan lain jaq mun komen, ndeq nuah engaten hakikaten, hanya mun serminan secara zahir doang langsung tekomen. Nah, niki gaweq puase maraq niki. Ndeq batal puase laguq, iya. Laisa lahu. Sawab, ndeq naraq mauqn pahale same sekali, illal ju' doang, kecuali yaqn lapah. Wa idza'un nas bil jawarih, dan juga dengan hai pun saq puase tarekat niki ndeq nuah yaq gaweq napi-napi. Dalem arti menjaga awak anggota tubuh eleq menyakiti orang lain. Embe toq jaga awak niki, waktu puase jaga aten dengan, ndeq asal-asal ceplos-ceplos biwih niki. Bareh pas teraos anak dengan, pas teraos dengan, pas yaq nileq dengan, kadu lisan, pas niki gaweq puase, ndeq beridap. Ndeq sadar dengan kalimat yang dikeluarkan oleh tiang pelungguh sami selama berpuasa, muq kalimat sopoq kalimat tedengah isiq dengan niki ternyata sangat dalem lain pelai leq aten dengan. Karena pada hakikatnya ketika tiang pelungguh sami melempar batu ojok telage, embe engkah kejaoqn mum serminan, laguq engkah kedalem lain batu nike ndeq miaq wikan, embe engkah kedalem lain kapek batu eleq telage. Begitu pula dengan ucapan. Ketika ucapan keluar masuk kepada orang, tiang pelungguh sami tidak akan pernah tahu sedalam apakah ucapan tiang pelungguh sami akan masuk kepada orang tersebut. Ternyata mut anggep penjamaq raos niki, mut kenen biase doang, ndeq kuah niat oloqn, laguq ie aran isiqn dendem. Nah, saat itulah batal puase tarekat, burung gaweq puase secara tarekat. Aneh, ndeq kembe dagang puase tarekat batal, ya laguq yang penting puase syariat terjari. Silaq ndeq kembe, akan tetapi laisa lahu sawab, ndeq bedoe pahale. Lapah kance bedak doang. Pelah diriq jari. Qala Allahu Ta'ala fil hadisil qudsi, Allah berfirman leq dalem sopoq hadis qudsi, "Inna sauma li." Puase saq tiang pelungguh sami gaweq niki ndeqn ojok tiang pelungguh sami, ndeqn tiang pelungguh sami epen, melainkan saq ngepean puase pelungguh sami niki hanyalah Allah. Allah ngepeq, ye ampun yaq tebales langsung di side Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ana ajzi bihi," aku yaq langsung ngebengen balesan. Apakah yaq teterima apa ndeq, berembe entat gaweq puase, ye ampun basen Imam Al-Ghazali leq dalem kitab niki, Sirrul Asrar, rahasie irup eleq dunie adeq saq mauq ridho, mauq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, haruslah selama tiang pelungguh sami irup niki was-was. Harus was-was. Dalem arti apa? Wah kenaq ndeq entak bekelampan jelo ni, wah kenaq ndeq entak baruq sembahyang, wah kenaq ndeq entak uduq, wah kenaq ndeq entak berzikir. Mun terimaan apa ndeq? Nah, dengan pertanyaan di dalam diri sendiri tentang ibadah mesaq niki, mut ketuan diriq, ndeq ketuan dengan. Nah, ibadah ndeqman kenaq ulang, besok manusie tiba-tiba tun mate. Udah diriq, wah kenaq ndeq entak sembahyang aku ni. Lamun ndeqman kenaq, pekenaan terus sering ditingkatkan, ditingkatkan lagi dalam melakukan ibadah agar ibadahnya lebih sempurna, zahir batin kance sir niki wah entak jari. Dendeq hanya sekedar zahir doang, sementara batin mun tinggalin, kejauq lain tinggalin. Ya, pesan Imam Ghazali, ia taoq rahasia dengan selama dengan yang merasa selalu kurang dalam berbuat ibadah, bukan di dalam duniawi atau harta, itu orang-orang akan cepat sekali mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singan saq merasa wah kenaq ndeq tak beribadah, sere perbaiki ibadahan. Wah kenaq ndeq entak nani ni puasa ni. Memang ndeq mangan, ndeq ngenem langan kelemaq sampai bian. Laguq oneq wah kelekak seberaq, astagfirullahaladzim, tetep beristighfar, sere nangis gaweq istighfar niki karena merasa bersalah eleq hal-hal sepele saq mun gaweq sopoq-sopoq jelo. Itulah rahasia, pesan Imam Al-Ghazali. Karena pada hakikatnya eleq dalam puasa niki, dengan saq puasa pasti kan, wah, sampun nemuikan araq dua perkara yaqan mauq eleq dengan puasa, kebahagiaan saq yaqan mauq eleq dengan puasa. Saq pertama kebahagiaan waktu iftar, al-iftar, waktu yaq berbuka, kanca kedua ru'yah, ru'yatul jamal. Napi kena ru'yatul jamal? Wah, penggitan ruen hilal lemaq aru langsung bahagia mauq lah lebaran. Dua niki kebahagiaan eleq muslim. Laguq berbeda pendapat ahli syariah kanca ahli tariqah. Araq dua kebahagiaan dengan puasa, al-iftar, berbuka puasa. Saq kedua, ru'yatul jamal awil hilal, yaitu melihat keindahan. Napi kenen keindahan niki? Ai, ndeq indah aten wah, lamun wah engat ruen hilal wah penggitan muq lemaq aru langsung kebir, langsung puniq percon, langsung kebahagia, selalu bedet kanca selapuq keluarga. Itulah kebahagiaan orang yang berpuasa. Qala ahlus syariah, dengan ahli syariat, napi basen eleq maksud saq pertama niki, maksud dua kebahagiaan. Saq pertama adalah farhatun indal iftar. Indal iftar. Ia taoq kebahagiaan. Kebahagiaan seorang yang berpuasa ketika berbuka. Saq kedua, farhatun inda ru'yatil jamal. Saq kedua, kebahagiaan waktu melihat keindahan, yaitu hilal, yaqan akhir puasa lebaran. Qala ahlus syariah, ahlus syariah napi basen dengan ahlus syariat niki, al muradu minal iftar, napi maksud al iftar? Nah, saq baruq niki saq pertama farhatun indal iftar, artinya iftar berbuka. Al muradu minal iftar, maksud dari iftar adalah al aklu inda ghurubis syamsi, mangan wah entaq terbenamnya matahari, wah entaq telang matahari, wah peteng dunia niki, ya wah kenen al iftar menurut ahlus syariah. Niki ahlus syariah. Wa min ru'yatil hilal. Saq kedua leq kebahagiaan adalah dari penglihatan keindahan, sesuatu yang indah. Saq embe kenen, yaitu melihat hilal. Langsung nget bahagia ida pet lemaq aru kare nget jaq lebaran. Lebaran Idul Fitri. Akan tetapi berbeda maksud dan makna yang dipahami oleh orang-orang ahlu tariqah. Wa qala ahlu tariqah, al-iftar bukan hanya sekedar makan di waktu tenggelamnya matahari berbuka, bukan itu definisi al-iftar. Kalau orang syariat mengucapkan al-iftar itu, ia wah tie buka puasa tie, laguq lamun ahli tarekat, ndeq ia artin aran iftar. Hakikatnya adalah al-iftar inda dukhulil jannah bil akli mimma fiha minan na'im. Saq tekene iftar berbuka niki adalah tame jok dalem surga, ia tao menikmati selapuq kenikmatan-kenikmatan saq araq eleq dalem surga, ia aran berbuka. Bebas gawe apa-apa soal lamun leq surga. Leq dunia jaq tertahan sekediq kenikmatan. Ya buka, ya hanya ala kadar. Akan tetapi hakikat nikmat saq leq dalem surga, ia taat iftar, menikmati segala sesuatu yang sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala saq leq dalem surga. Ha, ia definisi menurut orang ahli tariqah. Wa farhatun indar ru'yah, saq kedua menurut ahli tariqah, Kan syariah baruq niki saq kedua niki, kebahagiaan saq kedua ketika fir ru'yah, dalam penglihatan, melihat keindahan. Apa keindahan itu? Yaitu al-hilal, melihat hilal langsung lebaran. Tetapi orang thariqah, ai inda liqa'illah yaumal qiyamah. Ar-ru'yah, penglihatan eleq jelo kiamat, yaitu ketika melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq jelo kiamat. Ya, dengan-dengan lamun ya puasa, basen Imam Ghazali, araq telu tingkatan puasa. Puasa umum, lil awam. Hai niki, napi makna definisin? Hanya sekedar puasa secara syariat yang sudah ditentukan batalen embe, haramen embe, makruhen embe, yang sudah ditetapkan di dalam syariat. Laguq aten ndeq gaweqn, masih hanya sekedar syariat. Saq kedue, masih hanya sekedar gaweq puasa am. Lil awam, umum. Puasa umum. Saq kedue, al-khas, aran puasa khusus. Yang khusus itu adalah pas seniaq puasa menjalani sesuai syariat, ditambah hatinya juga ikut puasa. Aten berpuasa, ie aran puasa tarekat. Saq embe taoq berpuasa, puasa eleq sifat-sifat tercela, sombong, ujub, fakhr, riya, namimah, al-kadzibah, dan lain sebagainya dari perkara-perkara yang dilarang oleh agama. Lamun nuah puasa secara nike, ie teparan puasa khas dengan niki. Luah dalem menuah entaq puasa. Puasa zahir kance puasa aten. Saq ketelun khasun lil khas. Saq khusus daripada khusus. Wah, niki jaq wah hakikat. Ndeq naraq idap napi-napi wah leq dunie niki. Ndeq mangan, ndeq wah endeng laloq, ape saq nyaq bebuke, ape saq nyaq meni, ape saq nyaq meno. Wah, ndeq naraq laloq, karena memang dia sudah merasakan menyatu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menikmati hidupnya dengan Allah ketika dia berbuka. Karena pada hakikatnya, dengan saq berpuasa hakikat, puasa hakikat niki, ndeq nuah bai yaq tergiur eleq sesuatu, segala sesuatu hanya selain Allah. Hai tao idap niki, bau tidapen masing-masing embe taoq tingkatan. Lamun tiang jaq muk idap, ndeqman gati idap jauq laloq leq bagian puasa hakikat. Ape kaling puasa tarekat, masih kadang-kadang niki doang masih girang nyumpaq-nyumpaq, bareh pas setengah ruen dengan dedare enges doang. Wah, berbeda ruen batu mate, endah meno. Nah, masih tenang. Nah, tao tidapen siq diriq toh masalah niki, embe taoq, embe taoq tingkatan. Apakah tiang pelungguh sami mangkin sejelo niki, eleq wiq niki, apakah puasa niki puasa hanya puasa umum doang atau puasa khusus? Lamun puasa khusus, ya bau tidapen ndeq engkah pegawean saq wiq-wiq niki. Baruq puasa syariat kance puasa tarekat. Saq mangkin puasa hakikat, penutupan. Jam ke biasa kejuk jam ke tiba-tiba ndeq naraq. Wa amma shaumul haqiqah, sementara puasa hakikat niki napi kenen, fahuwa imsakul fuad an mahabbati ma siwallahi ta'ala. Puasa hakikat adalah imsak, menahan al-fuad, imsakul fuad, menahan ate, jiwa raga tiaq tahan. An mahabbati, an mahabbatin ma siwallah, dari mahabbah selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq mbe kenen? Lamun tiaq masih menginginkan sesuatu meduluran, gara-gara meduluran sesuatu nike, ye isiq agak lale, agak doang nggih, ndeq nape jok lale niki, agak niki, agak lale, agak lupaq kepada Allah, ndeq neman tekene puase hakikat. Agak doang niki. Dan karena sesuatu tersebut, ye benget penyebab tiang pelungguh samin terkadang agak lepas emosi. Ataupun dengan sesuatu yang kita kejar, ye isiqn ndeqn merase ride. Hal seperti itu di dalam diri seseorang belum sampai kepada makom lamun yaq gaweq puase, puase niki hanya sekedar puase umum atau ndeq sampai kepada puase hakikat. memang apapun yang terjadi leq dalem ate ente niki pas gaweq puase, ridho ente luar biase apapun terjadi. Araq kepeng ndeq no jaq terserah, araq rezeki atau ndeq no jaq terserah, hanya Allah yang mengatur. Yang penting saya sedang mencintai dan menikmati bersama Allah. Araq meno. Itu puase hakikat. Kapan orang bisa seperti itu? Ndeq nyaq iniq lamun hanya sekedar ilmu doang mun kadu sementare mengamalkan ndeq nuah. Angkaq ye penoq leq tiang pelungguh sami, penoq kance-kance niki ilmu doang kepenter, menuntut ten macem lumbar nuntut ilmu, ilmu tasawuf, ilmu tarekat, sementare ngamal doang ye sekecut gati, ndeq nuah bai yaq sampe, ya, baut bayangkan leq sendiri, diri pribadi ento silaq selame niki puase, mbe taoq tingkatan puase, apakah hanya sekedar puase umum, puase tarek, puase khusus, atau khusus lebih dari khusus? Baut yaq idap rase eleq pegawean mesaq. Walaupun tuah ngaji sampe langit, wah, aran waye nuaneh ngaji hakikat saq lebih dalem, laguq lamun ndeqman yaq tao jage aten, ndeq naraq gune mun tuntut ilmu niki sampe jok embeh ndeq lumbar. Karena kenapa? Ndeq nuah ngamal, ndeq naraq arti. Enggak sin bangge. Oh, aku jaq nutuk ngaji nu ni sanad-sanad ilmu, sanad tarekat, sanad tasawuf, kuah langsung meni. Enggih, ye tetu, ye solah, ndeq naraq salaq dan sangat luar biase saq salaq laguq merase bangge doang sementare ilmu ndeq meh amalan. Eleq taoq saq membanggean niki napi kenen? Fahuwal kadzib, ye lekaq jari. Kan mangkin ye doang, ampun berkotak-kotak manusie mangkin niki, Islam mangkin. Bedoen kelompok masing-masing. Ni kelompok jamaah ni, ni kelompok jamaah no, saling ta'assub, saling pelenge. Lamun araq pengajian leq to, ah, ndeq kene jaq, harus keleq ni. Lamun pengajian ni, ye saling bagi mangkin dunie niki, ndeq nuah tetu-tetu secare merate. Kembeq ndeq merate? Ya iye niki, ilmu doang wah tingkat dewe laguq pengamalan cetek. Ndeq nuah ngamalan. Puase ate doang ndeq nuah gaweqan, puase batin ndeq nuah gaweqan. Hanya menjalankan secara teori, ngoneq-ngoneq angkaq lamun base Imam Ghazali kan araq telu baruq niki. Puase syariat, puase tarekat, kance puase hakikat. Lamun zaman mangkin jaq nyocok kene empat, puase teori. Sampe puase teori, teori doang penoq laguq ndeq ngamal. Ye jari ngambang. Terakhir. Wa imsakus sirri an mahabbati musyahadati ghairillah, kama qala Allahu ta'ala fil hadisil qudsi, "Al insan sirri wa ana sirruhu." Puase hakikat niki adalah anjagaq rahasie batin, rahasie sir leq dalem batin, an mahabbati musyahadah, dari mencintai saat memandang, musyahadah niki menyaksikan. Contoh niki jaq, engat ruen jaje, la ilaha illallah, jangken lale isiq duluran aten, masih maiq ruen makanan. Ataupun engat ruen harte, subhan. Musyahadah niki adalah menyaksikan. Memsaksian sesuatu, ketika tiang pelungguh sami menyaksikan sesuatu itu dan langsung timbul rasa ketertarikan leq dalem batin, eleq sesuatu saq memsaksian, kecuali Allah, batal hukum puase hakikat. Eleq hal-hal sepele, contoh maraq, kemiq ruen sikaq bebuke ni, iye, lale doang sekediq, batal hukum anu. Batal. Langsung ngeduluran aten kene, ngeduluran. Saq paling parah endah eleq masalah bab syahwat ataupun bab rumah tangge, gare-gare karena memang sesuatu yang keluar timbul dari musyahadah leq dalem diri, sugul sakit aten teniki kene. Ya, sen pesiaq. Mun duluran saq anu leq bulan puase jaq iye doang taoq nelu midang meno cerite. Batal hukum puase hakikat. Dan kapan bisa seperti itu orang bisa menjalankan puase hakikat? Ndeq niaq iniq lamun hanya sekedar bedoe ilmu doang, laguq ndeq nuah amalan. Ya. Eleq saq tingkatan pertame, ndeq naraq gune tiaq bedoe ilmu penoq, ndeq naraq arti. Kembeqen? Ni doang suruq zikir setiap hari sampai berbulan saq puluhan ribu, ye begaweq baruq terus ilmu. Lamun ndeqman tao amalan, jaq ape kene bedoe ilmu? Enggaq, ngamalan secara teori doang yang tao, base beliau. 18 taun ndeq ketebeng, cuma ni doang, leq bawaq doang. Bareh araq suluk saq harus tejalani, mulai dari 3 hari, 7 hari, sampai 40 hari. Terus tebimbing untuk riyadhah, bukan ilmu macem-macem. Oh, ni toq wali, ni toq ngumpul wali segale rue, ngoneq benda pusake terus teraos, ngoneq-ngoneq saq goib ndeq naraq laloq kenen borongan raos kitab. Ya, itu bahaya. Makanya orang yang mau pakai hakikat, kalau belum bisa mengetahui hakikat leq dalem diriqn, masih ndeqman taon diriqn, ternyata ia masih lemah, masih cetek, laguq merase wah paling oke, ndeqn wah betasawuf, ia berajah ilmu bekeh, ndeqn berajah ilmu tasawuf, apapun alasan. Dan itu harus diperhatikan dan dipahami. Lamun ndeq ngamal jaq sie-sie ente irup. Penoq laloq raos sejari lamun ngaji tasawuf, lamun ndeq tuah ngamalan. Taon te berpihak, oh, ndeq ngaji tie. Ijaq loking, muq ngaji ape laloq, aku jaq wah bik melotok ilmu fikih. Gah, Allah Karim, tiang jaq ndeq wah bani maraq niki, masih cetek ilmu fikih tiang ndeq bani. Lamun wah enggaq doang si nyampah, uni nyampah fikih doang. Allah Karim dengan-dengan niki. Meleq tantangan, bace kitab kuning mun tao ape ndeq, enggaqan. Bareh mun pinaq terus kelompok-kelompok masing-masing. Nah, ie toq bahaye ente leq mangkin zaman, zaman mangkin. Lamun salaq-salaq boyaq guru. Naudzubillah min dzalik. Bace istighfar, mudah-mudahan saq jelo niki maksiat-maksiat saq ndeq sadar, saq mut gaweq niki melalui wasilah istighfar, bareng-bareng bace istighfar, tekicanang teselapuq kesalahan saq kodeq, saq lale mut gaweq, ternyate mut gaweq niki telalian, ie siq bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.